ja jestem Fabian, dzisiaj wam pokażę, jak pobrać Real Drift Lite. Wchodzimy najpierw w sklep Play. Wy tego nie róbcie, ja wam tylko pokażę, że ta gra jest darmowa, ale light. Proszę. Real Drift Car Racing Lite. I tutaj jest Car Racing, nie jest już light, jest za 4 zł. I właśnie ja wam pokażę w tym poradniku, jak pobrać za darmo pełną wersję. Nie light, pełną, tak? Po pierwsze wchodzimy w Real Drift. Szukaj, klikacie, zjeżdżacie na dół i macie play.mob.org. Klikacie w to. I zjeżdżacie na sam dół i pisze wam tu download. Klikacie to download i klikacie download jeszcze raz. I pobiera wam się to. Tak? I dziękuję za ten poradnik. I jeszcze chciałem dodać, że jak będzie 5 łapek, robię kolejny film, jak pobrać GTA jakieś. Albo Need for Speeda. Trzymajcie się. Siema.